איך הייס הערשל גלעזער, איך וויל אייך באגריסן אין נאמען פונעם ייוואו. איך וועל רעדן זייער קורץ ווייל מיר האבן אסאך אינטערעסאנטערע זאכן צו הערן, אבער איין זאך וויל איך אייך יא זאגן אז ס'גייט ארויס א ווערטערבוך איז א יום טוב פארן ייוואו, אפילו אז דער ייוואו איז נישט דער ארויסגעבער איז דאס א יום טוב פארן ייוואו, און נאך וואס פאר א ווערטערבוך? גרויס און שיין און ארומנעמיג. מיט מער ווערטער, מער און מער אויסדרוקן און מער פראזעס ווי פריערדיגע ווערטערביכער, אדער ווי וואלט מען געזאגט אויף די טעלעוויזיע, ס'האט מער ווערטער ווי דאס געווענליכע, ווי דאס דורכשניטליכע ווערטערבוך, יא? Better than the average dictionary. און ס'איז א שיינע ארבעט פון א שיינע פאר יאר פון א קאלעקטיוו, און דאס איז אויך א מזל וואס דאס ווערטערבוך האט זוכה געווען צו א קאלעקטיוו, ווייל ס'איז א צרה ביי אונז אז בדרך כלל מאכן אידישע ווערטערביכער יחידים, און מיטן גאנצן דרך ארץ צו יחידים ווי אוריאל וויינרייך, אלכסנדר הארקאווי און אנדערע, א ווערטערבוך וואלט נישט געדארפט מאכן א יחיד, ס'איז צופיל ארבעט און מ'דארף האבן צופיל אויגן און צופיל קעפ, איז אויב דאס טוט א יחיד איז ס'איז נישט ווי עס באדארף צו זיין. ביי לייטן מאכן ווערטערביכער נאר מאכט א ווערטערבוך א גאנצער פערסאנאל, נישט איין מענטש. איז דאס איז דאס גרויסע מזל פון דעם ווערטערבוך און אין דעם רעזולטאט זעט מען אז ס'איז נישט נאר א קאלעקטיוו נאר א גוטער קוואליפיצירטער קאלעקטיוו. אביסל פרטים וועלן מיר רעדן שפעטער, אבער פריער וויל איך פארבעטן צום מיקראפאן שמואל נארך, דער פארוואלטער פון דער פארווערטס אסאציאציע, וואס וועט, און דער פארווערטס איז געווען דער גרעסטער שטיצער דאכט זיך מיר פונעם ווערטערבוך, און ער וועט אויך באגריסן דעם עולם. פאר זיבן יאר, דעם 21סטן יולי 2006, האב איך אנגעשריבן אט דעם מליצה בריוו צו די National Endowment for the Humanities. The project here in question deserves support for two reasons, its urgency and its feasibility. We believe that the dictionary can be completed in 3 or 4 years. In view of the funds and effort that the National Endowment for the Humanities devoted to the great dictionary of the Yiddish language over several decades, א פראיעקט מיט וועלכן איך בין געווען פארבונדן זייענדיג דער דירעקטאר פון ייוואו אין די אכציגער יארן, over several decades without any published result, that should be an important consideration. But its feasibility cannot be the decisive consideration. What we regard as decisive, what compelled the publishers of the Forverts to divert $75,000 from a deficit-ridden publishing operation, is the urgent need for such an invaluable resource. The dictionary will be the first Yiddish-English dictionary since Uriel Weinreich's in 1968, and therefore able to encompass the enormous changes in the lexical content of the language during those decades, including the incorporation of terms from science and communications technology, as well as from American English. It will be the last to benefit from the knowledge and skill of scholars who experienced the pre-war Yiddish civilization and its Sheres HaPleite, its saving remnants in America, at first hand. It will immediately become an essential tool for all in the English-speaking world who want to have access to the incomparable riches to be found in the vast corpus of Yiddish literature, in Yiddish books, and a Yiddish press published on 5 continents over the last 5 centuries. As publishers of the Forverts, the world's oldest Yiddish newspaper, now in its 110th year, it is perhaps taken for granted that we should support the preparation of a new Yiddish dictionary. But the Forverts publishers know, probably better than most, that the graph of Yiddish literacy in America, and not only in America, trends only downward. Neither the growing study of Yiddish at universities in the US, Europe, and Israel by Jews and Gentiles, nor the growing number of Hasidic users of the language are sufficient to compensate for the accelerating demographic decline of Yiddish usage during the decades following World War II. Our own newspaper, the first, one of the first American newspapers in any language to be published and read nationally, which sold over 250,000 copies a day and was read by over 1 million people at its peak in the mid-1920s, when Congress cut off further immigration from Eastern Europe, now sells fewer than 4,000 copies a week and is read in print and on the web by barely five times that number. But the language is not dead. It continues its stubborn way, engaging and rewarding the efforts of Jews and Gentiles to keep it alive. It is increasingly a language of scholarship. It does attract large numbers of students here in Germany, Poland, Ukraine, Russia, and Israel. The publication of a modern Yiddish English dictionary would certainly strengthen and inspire those trends. We look forward to the completion and the publication of this dictionary in the next few years, and we look forward to eventually linking its lexical data to the online editions of the Forverts in such a way as to make it possible for readers of the paper to click on a word and have its definition and examples of its usage appear on the screen. We hope that those who today determine the priorities of the National Endowment for the Humanities will share our conviction that the Yiddish language still has much to give our civilization and that the funds necessary for the completion of this important project will be well spent. דער בריוו האָט ניט געפּועלט. דער בריוו און אַנדערע, די מליצה-בריוו און אַנדערע, האָבן ניט געפּועלט, כּדי צו איבערצײַגן NEH, אַז זיי זאָלן בײַשטײַערן אין אַ ברייטהאַרציקן אופֿן צו, דער, צו דעם ווערטערבוך. איך מיין, אַז ניט, עס האָט ניט געפֿעלט, זיי איבערצוצײַגן וועגן די וויכטיקייט פֿון אַזאַ ווערטערבוך, about its importance. But I think I and others failed to persuade them about its feasibility. נאָך די ביטערע דערפֿאַרונגען פֿון דעם גרויסן ווערטערבוך אין משך פֿון עטלעכע צענדליקער יאָרן, האָט מען ניט געקענט גלייבן. ספּעציאַליסטן, וואָס קענען זיך אויף ווערטערביכער, האָבן ניט געקענט גלייבן, אַז אין משך פֿון דרײַ, פֿיר יאָר, אַפֿילו אין משך פֿון 10 יאָר, וועט אַזאַ באַנדע וויסנשאַפֿטלער מצליח זײַן, אַרויסצוגעבן אַזאַ מין ווערטערבוך. עס איז שווער צו זאָגן די העלדישקייט און די וויכטיקייט פֿון דעם אויפֿטו. איך מיין, אַז אונדזערע קינדער און קינדסקינדער וועלן אָפּשאַצן דעם ווערטערבוך ווי איינער פֿון די וויכטיקסטע ייִדישע קולטור־דערגרייכונגען פֿונעם 21. יאָרהונדערט. אַ יישר כּוח די מחברים, פּראָפֿעסאָר שלום ביינפֿעלד און חיים באָכנער. אַ יישר כּוח יאַנקל סאַלאַנט און די אַלע, אַלע, אַלע אַנדערע מיטאַרבעטער פֿון דעם וויכטיקן פּראָיעקט. אַ יישר כּוח די Medem-פֿרײַנד, אַמעריקאַנער פֿרײַנד פֿון Medem-ביבליאָטעק. זיי זענען אַלע געשטאַנען אויף די פּלייצעס פֿון ניבאָרסקי און פֿון ווײַסבראָט. אָבער דער אויפֿטו איז אַ גלענצנדיקער. דער רעזולטאַט איז אַ וויכטיקער. און מיר אַלע און אַ סך וואָס וועלן הנאה האָבן פֿון דעם ווערטערבוך. אין די צוקונפטיגע יארן, זענען זיי שילדיג א דאנק און א גרויסן יישר כח. איידער מיר גייען ווייטער וויל איך באדאנקען נישט נאר דעם פארווערטס פאר שטיצן די היינטיגע אונטערנעמונג, און פארשטייט זיך דעם ייווא, נאר אויך קאלאמביע אוניווערסיטעט האט געגעבן צושטייער אויף דער אונטערנעמונג און דער פארלאג פון אינדיאנא אוניווערסיטעט וואס האט ארויסגעגעבן דאס ווערטערבוך. און איצט וויל איך פארבעטן אויף דער בינע די צוויי שעף-רעדאקטארן פונעם ווערטערבוך, וואס איך וועל מיט זיי פירן א שמועס און דורך דעם וועט איר זיך דערוויסן אביסל פונעם גאנג פון דעם פראיעקט. איז די ערשטע פראגע וואס איז נישט געווען אויף דער רשימה. וואס וואס? אה, באלד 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 באלד. די ערשטע פראגע וואס איז נישט געווען אויף דער רשימה וואס מיר האבן פריער צירקולירט איז ווער זענט איר? לאמיר זיך באקענען. שלום. איך בין שלום ביינפעלד. איך בין שלום ביינפעלד אדער ביינפעלד ווי מען זאגט אויף גויאיש. וואס נאך זאל איך זאגן וועגן זיך? וואו האט איר געארבעט און. איך בין געווען יארן לאנג א פראפעסאר פון געשיכטע, ווי אריינגערעכנט מאדערנע אידישע געשיכטע, אבער הויפטזעכליך מאדערנע אייראפעאישע געשיכטע אין וואשינגטאן אוניווערסיטי אין סעינט לואיס. איך הייס חיים באכנער, איך האב א דאקטאראט אין לינגוויסטיק אבער איך ארבעט מערסטענס מיט קאמפיוטעריי. איז דאס די אה? איז איינמאל אוועק. דאס איז דער ערשטער ענין. דער צווייטער ענין, און איך פרעג דאס ערנסט, ווי זענט איר געקומען צו לעקסיקאגראפיע? נו, אפשר קען איך אנהייבן. געקומען צו לעקסיקאגראפיע בין איך קודם כל דורך דעם וואס איך האב אלעמאל ליב געהאט ווערטערביכער און שפראכן בכלל, און אידיש אוודאי, און אידישע ווערטערביכער אוודאי און אוודאי. ווען ס'איז ארויס ניבארסקי'ס אדער ניבארסקי-ווייסברויט'ס פראנצויזיש-אידיש ווערטערבוך, און יצחק ניבארסקי איז מיינער א נאנטער פריינט, האב איך גלייך פארשטאנען אז דאס איז א נייער מין ווערטערבוך, ס'איז אנדערש פון אלע עקזיסטירנדיגע צוויישפראכיגע אידישע ווערטערביכער. האב איך געזאגט יצחק'ן, יצחק ניבארסקין, דו ווייסט, אין אמעריקע לעקט מען די פינגער פון דיין ווערטערבוך, ווייל אלע פארשטייען אז דאס איז א גרויסער אויפטו און אז ס'וואלט געדארפט זיין אן ענגלישער נוסח, ווייל פשוט דער עולם, די מעגליכע עולם פאר א אידיש-ענגלישן ווערטערבוך איז דאך אזויפיל גרעסער ווי א אידיש-פראנצויזיש ווערטערבוך, אפילו אז מ'זאל אריינבראקן די אידן פון בעלגיע אדער ווער ווייסט אפילו פון מאנטריאל, נישט אזוי זיכער, איז פארט דער אידיש דער אשכנזישער עולם אין די פראנצויזיש רעדנדיגע לענדער זייער א קליינער אין פארגלייך מיט די מיליאנען אזוי צו זאגן נישט נאר אין אמעריקע און נישט נאר אין די ענגליש רעדנדיגע לענדער נאר אין אלע לענדער וואו ענגליש איז א וויכטיגע צווייטע שפראך און דאס נעמט אריין גאר אסאך לענדער. האט ער געזאגט, דו ווייסט, שלום, דו וואלסט אפשר געדארפט זיין דער פאסיגער מענטש דאס צו טון. נו, טו וואס דו קענסט, ווייל אחוץ וואס איך קען אידיש און ענגליש, פארשטייט זיך, קען איך מער ווייניגער גוט פראנצויזיש אויך, און דאס איז א מעלה, כאטש ס'איז א ליגן אז מיר האבן פשוט איבערזעצט פון פראנצויזיש אויף ענגליש, מיר האבן איבערזעצט פון אידיש דווקא. איז האב איך געזאגט, נו, איך וויל זען וואס איך קען טון. נו, גאט האט געהאלפן און איך האב געפונען א מיטארבעטער, און דא זיצט ער לעבן מיר, און מיט צוויי מענטשן איז שוין גרינגער, און פון די צוויי איז געווארן פיר און פינף און סוף כל סוף צוואנציג, און מיר האבן אנגעהויבן די ארבעט. מיר האבן דא אין זאל צוויי פון די מיטרעדאקטארן, יאנקל סאלאנט און בעריש גאלדשטיין, וואס זיי וועלן שפעטער קומען צום ווארט, אבער. אז מ'זאגט צוואנציג איז ווער זענען די צוואנציג? נו, איך ווייס נישט צי צוואנציג איז אקוראט, אבער ס'האבן. ווער זענען די אן ערך צוואנציג? איך האב זיי נישט געציילט, ווייל מיר האבן געהאט מענטשן וואס האבן אביסל געהאלפן און מענטשן וואס האבן אסאך געהאלפן, אבער ס'איז געווען א היפשע צאל. חיים, וואס איז. נו, אחוץ די רעדאקטארן האבן אסאך אריינגעגעבן אין דעם אינהאלט, איז געווען ערשטנס מאטל ראזענבוש, ווי הייסט זי דארטן? א פרוי אין טאראנטא וואס איך האב קיינמאל נישט געזען פאר די אויגן, חנה. אנא בערמאן, אנא בערמאן אין מאנטריאל. און אין א קלענערן מאס לייזער בערקא, אלען אסטרא. יא, א חבר אונזערס יצחק קעיבל אין באסטאן. נאך איך געדענק נישט אלע וואס מיר האבן זיך ביי זיי פון זיי באקומען הילף, נישט דווקא וואס זיי זענען געזעסן און איבערזעצט, נאר מיר האבן געפרעגט ביי זיי. מען האט מיך דערמאנט אז מען דארף דערמאנען אויך די וואס קענען גוט פראנצויזיש און האבן מיר געהאלפן מיט דעם, דאראטעי ראזענבערג און אלען מיהאלי אין בעלגיע. און ראבערט ראטמאן, ראטסטיין, ראטסטיין, אנטשולדיגט. יא, מיט אלע סלאווישע עניינים האב איך זיך געווענדט צו ראבערט ראטסטיין אין אמהערסט. און דאס איז געווען זייער וויכטיג. נו, איך ווייס נישט וויפיל נעמען מיר האבן דא אויסגערעכנט, אבער קיין עין הרע. הייבן מיר אן צו פארשטיין ווי אזוי מ'האט און געארבעט. מ'דארף אבער צוגעבן מוז מען אויך די וואס האבן נישט געהאט צוטון מיטן אינהאלט אבער עליזאבעט בערמאן האט געשאפט געלט און אסאך געהאלפן אין אנדערע זאכן. און ראבערט אמבראס אויך. יא, איך האף אז ער איז דא. ער איז דא, ער איז דא. גוט, אה, גוט. און אויך מיר האבן געדארפט האבן, ווייל ס'איז געווען אביסל קאמפליצירט, מיר האבן געדארפט האבן הילף פון אן אדוואקאט אויך, ווייל מיר האבן געהאט צוטון מיט רעכט, אינטערנאציאנאלע רעכט, און קאמפליצירטע פארהאנדלונגען פארשידענע, איז האבן מיר די הילף אויך באקומען. און גוט, איז לאמיר איצט זיך אומקערן צו דער רשימה. די ערשטע באמת קלאץ קשיא, צו וואס דארף מען נאך א נאך א אידיש-ענגליש ווערטערבוך צו די פריערדיגע? איך וואלט אנגעהויבן אן ענטפער מיט דעם אז וויינרייך'ס ווערטערבוך איז טאקע זייער א גוט ווערטערבוך, און קיין איך וויל נישט זאגן שלעכטס וועגן וויינרייך, אוודאי נישט. אבער מען מוז אויך צוגעבן אז ווען מען לערנט די אידישע ליטעראטור קומט מען שטענדיג אויף ווערטער וואס זענען נישט דא אין ווערטערבוך, און מען דארף זיך אן עצה געבן. דאס איז ערשטנס. און צווייטנס, אחוץ ווערטער אליין זענען דא אויסדרוקן, אידיאמען. און מיר פערזענליך איז וויכטיגער נישט די ווערטער וואס מען זעהט איינמאל אין טויזענט זייטלעך פון לערנען, נאר די אויסדרוקן וואס מיט טאג טעגליכע ווערטער וואס מען וואלט נישט ריכטיג פארשטאנען ווען זיי וואלטן נישט געווען אין ווערטערבוך. יא, און מען דארף דארט דערמאנען הארקאווי'ן אויך, וואס איז בלייבט ביזן היינטיגן טאג א וויכטיג ווערטערבוך, אבער שוין זייער פארעלטערט, און זיין ענגליש איז אזוי אלטמאדיש אז מען קען נישט אלעמאל פארשטיין וואס ער האט געהאט אינזינען ווען ער האט געגעבן אן ענגלישן טייטש. נו, איז שוין געווען, דאס איז אפילו גילטיג פאר זיין דער לעצטער אויסגאבע זיינער 1928, נו, איז שוין צייט. יא, איך מוז זאגן אז דער ייווא האט שוין עטליכע מאל איבערגעדרוקט און אפילו אביסל באנייט הארקאווי'ס ווערטערבוך מיט א נייער הקדמה, אבער אז איך קוק עפעס דארטן נאך, בדרך כלל פארשטיי איך דעם ענגלישן פארטייטש, בדרך כלל. אויב נישט לייען איך דעם העברעאישן פארטייטש, וואס דאס אויך פארשטיי איך בדרך כלל, אויב נישט איז שוין צרות, יא? ווייל מען דארף זוכן אין אן עלטער ווערטערבוך פון העברעאיש, ווייל אין די היינטיגע, ווייל זיין העברעאיש איז אויך פארעלטערט, פארשטייט זיך, דאס איז נישט דאס דאס עברית פון היינט, איז און אויב מען פארגלייכט זיינע דעפיניציעס מיט אוריאל וויינרייך'ס אויף ענגליש, איז ווידעראמאל, נישט אלע קענען מיר פערפעקט דאס לשון פון דאס ענגליש פון הונדערט יאר צוריק, גוט וואס ס'איז נאר הונדערט יאר און נישט קיין עטליכע הונדערט, אבער אפילו מיט הונדערט יאר צוריק ברענגט ער א היבש ביסל ווערטער וואס אפשר האט דאס געקענט מיין זיידע און אפשר ער אויך נישט. ער איז נישט געווען קיין גרויסער ענגליש קענער חוץ דעם. יא, ווייטער. וואס זענען די מעלות פון ניבארסקי'ס ווערטערבוך אין פארגלייך מיט די פריערדיגע? אביסל האבן מיר געהערט אבער לאמיר הערן ווייטער. מיר האבן שוין געהערט די הויפט מעלות, וואס קודם כל איז דאס, איך געדענק שוין נישט וויפיל ווערטער ס'איז דא ביי וויינרייכן אידישע, ביי צוואנציג טויזנט, און ביי ניבארסקין שוין זיבן און דרייסיג טויזנט אומגעפער. דאס איז בלויז ווערטער, מיר רעדן נישט וועגן די משלים און די אידיאמען און דאס וואס מיר האבן און וויינרייך האט זיי ווייניגער. אבער אויך וויינרייך, און דאס איז א גרויסע מעלה געווען, האט געוואלט שאפן א נארמאטיווע אידישע א נארמאטיוו אידיש ווערטערבוך, מען זאל וויסן ווי מען דארף דאס זאגן אויף אידיש און נישט אנדערש, און דאס האט געמיינט אז נישט אלע ווערטער האבן געהאט האבן זוכה געווען אריינצוגיין ביי אים אין ווערטערבוך. אויך האט ער געוואלט א ווערטערבוך וואס גייט אי פון אידיש אויף ענגליש אי פון ענגליש אויף אידיש, און דאס האט געמיינט סיידן ס'זאל זיין אזוי די ברייט, מוז מען אויסקלייבן נאר די סאמע וויכטיגסטע טייטשן. און דאס האט אויך געמיינט אז ס'האט געפעלט פלאץ, אזוי אז איך ווייס נישט, אפשר ס'איז פאראן עמיצער וואס איז וויינרייך איז אים זייער באקוועם דאס צו נוצן, וואס ער האט נישט קיין, אדער זי האט נישט קיין פראבלעמען צו ליינען א טייטש און א טייטש נאכדעם און אזוי ווייטער, און פארשטייט אלע סימבאלן און אל. ס'איז נישט זיין שולד, אבער פון דעסטוועגן איז ניבארסקי אסאך באקוועמער צו נוצן, ס'איז געווען מער פלאץ, נישט נאר פאר ווערטער, נאר פשוט אויסצולייגן די טייטשן און נישט זיי צונויפקוועטשן מיט סימבאלן און אזוי ווייטער, מען זאל דארפן כסדר לויפן זען וואס די סימבאלן מיינען. יא, איך וואלט געוואלט מינימום אז ס'וועט זיך מאכן צייט און געלט איבערמאכן אוריאל וויינרייך'ס ווערטערבוך, מ'זאל נישט דארפן ליינען אהין און צוריק, און אזוי ווי ביי היינטיגן טאג קען מען דארף מען נישט אזויפיל קארגן מיט ארט, ווייל מיר האבן א קאמפיוטער נוסח, איז האף איך אז איך ווי נאר מ'וועט האבן פערפעקט OCR, וואס איז דאס? Optical Character Recognition? יא, וואס דער קאמפיוטער וועט פארשטיין מיר האבן שוין א קאמפיוטער קאפיע פון אוריאל'ס ווערטערבוך, אבער דער קאמפיוטער פארשטייט נאכנישט וואס דארט איז דא. ווי נאר וואס דער קאמפיוטער וועט פארשטיין, וועט מען דאס קענען צוטיילן און אויסברייטערן און זאל זיין גרינגער צו ליינען. איז דאס דאס א מינימום, און חוץ דעם וואלט מען געדארפט פארשטייט זיך אויסבעסערן גרייזן און צוגעבן מאטריאלן, אבער מינימום זאל מען גרינגער קענען ליינען. גוט אזוי, אויב מיר האבן געהאלפן אז ייוואו זאל אביסל זיך נעמען צו דער ארבעט. אונטערטרייבן דעם ייוואו איז אלעמאל א מצוה. און יא, איך וויל נאר פרעגן אז איין חסרון, אויב ס'איז א חסרון, איז דאס וואס דאס ווערטערבוך איז נאר אידיש-ענגליש און נישט ענגליש-אידיש. איז אויב מ'וועט קומען מיט א טענה, סטייטש, איר האט געמאכט נאר אידיש-ענגליש, וואו איז ענגליש-אידיש? וואס וועט איר ענטפערן? איך מוז זאגן אז די טענה הערן מיר שטענדיג. אה, כ'האב געמיינט אז ס'איז מיין פאטענט, נו מילא. און מיין ענטפער איז אלעמאל, און דער עולם וועט איז א ריכטיגער פאר דעם, אז די דאס וועט מען לעזן, נישט נישט מיר וועלן דאס לעזן, אבער די אידיש ליגע ארבעט איצט אויף א נייעם ווערטערבוך ענגליש אידיש, און טייל פון די ארבעטער זענען דא אין צימער, איך בין צופרידן זיי צו זען. יא, דאס האב איך אגב, דאס איז געווען מיין כוונה אגב, צו מאכן א רעקלאמע פאר נאך א נייעם ווערטערבוך, אבער האסט, יא, הייסט עס. יא, איך בין זייער צופרידן אז די ארבעט פאלט נישט אויף אונז. יא. אמן. כאטש פון דער אנדערער זייט אז בערל ווייסבראט, נישט ניבארסקי, נאר ווייסבראט האט ארויסגעגעבן א פראנצויזיש-אידיש ווערטערבוך, וואלט איר זיך געקענט אוועקזעצן און דאס אויך איבערמאכן אויף ענגליש ווען איר ווען איר ווילט ווען איר ווילט. איך מיין אז בעסערס קען מען טון. מוחל די עצה. יא, מיט ארבעט מיט ארבעט זענען זיי שוין פארזארגט, זיי דארפן נישט איך זאל זיי געבן ארבעט. ווי אזוי איז אויפגעקומען דער פראיעקט צו שאפן אן ענגלישן נוסח פון ניבארסקי'ס ווערטערבוך? דאס האבן מיר מער ווייניגער שוין געהערט. און וואס פאר א פראצעס האט איר, אדער וואס פאר א פראצעדור בעסער געזאגט, האט איר גענוצט ביים איבערארבעטן דאס ווערטערבוך אויף ענגליש? נו, חיים, הייב אן. דאס איז שוין א פארדרייטע מעשה, איך וועל פרובירן מאכן אביסל בקיצור. איין זאך מוז מען אפשר ארויסהייבן פון פון אנהייב, איז אז דאס איז נישט געווען א מעשה פון איבערזעצן פון פראנצויזיש אויף ענגליש. פארשטייט זיך אז מיר האבן אלעמאל גוט צוגעקוקט צום פראנצויזישן טייטש, אבער מיט איבערזעצן זענען דא גרויסע סכנות פון פאלש פארשטיין עפעס, פאלש איבערזעצן עפעס. און מיר האבן געהאט פאלן אזוינע. איך בין כמעט זיכער אז מיר האבן נישט געפונען אלע טעות'ן פון דעם סארט. אבער אין אלע פאלן וואו אדער וויינרייך האט דאס ווארט אדער הארקאווי האט דאס ווארט, האט מען געקוקט אויף די פריערדיגע ענגלישע טייטשן. און ווען דאס איז נישט געווען האבן מיר אלעמאל געזוכט אן אונטערשטיץ צו זאגן אז מיר פארשטייען ריכטיג דאס ווארט. ס'איז דא סטוטשקאוו, ס'איז דא דער גרויסער ווערטערבוך אין אסאך פאלן האט ארויסגעהאלפן און אזוי ווייטער. איז מיר האבן צונויפגעקליבן אלץ וואס מ'קען, אלץ וואס מ'קען געפינען. א דאנק. עימיצער האט מיר געוויזן אויפן מיקראפאן. צווייטנס, אויף ענגליש זאגט מען many hands make light work. אונזער צוגאנג איז געווען אז אסאך אויגן, וואס מער אויגן אלץ ווייניגער טעות'ן. האבן מיר געמאכט אנגעהויבן אזוי אז א טייל ארבעט איז געווענליך געווען איין אות, למשל אלע ווערטער וואס הייבן זיך אן מיט מ', און איין שטיק ארבעט האבן מיר ארויסגעגעבן צו צוויי מענטשן און זיי האבן געמאכט די שטיק ארבעט אינגאנצן אומאפהענגיק, נישט געקוקט אויף וואס דער אנדערער טוט. און דערנאך האט דער דריטער מענטש געקוקט אויף די צוויי, און ווען די צוויי זענען מסכים איז א סימן אז מסתמא איז עס נישט צו ווייט פונעם אמת. און פאלן ווען ס'איז געווען עפעס א סכסוך צווישן די צוויי נוסחאות האט מען געדארפט פארשן ווייטער. און דאס, די פלאן איז געווען אז אלץ וועט מען איבערקוקן דריי מאל, צום סוף האבן מיר אלץ איבערגעקוקט פיר מאל. אדער פינף מאל. ווייניגסטענס פיר מאל. יא, אבער ווען דו זאגסט צען מאל וואלט עס מיך אויך נישט פאר'חידוש'ט. איך וויל צוגעבן אז די וויכטיגקייט פון די וויכטיגקייט פון ניבארסקי'ס ווערטערבוך איז באשטאנען נישט אין די פראנצייזישע טייטשן, כאטש מיר האבן זיי האבן אונז געהאלפן פון צייט צו צייט, נאר פשוט וואס מיר האבן גענוצט זיין ווערטער אוצר. ווען מיר וואלטן געדארפט צונויפשטעלן אונזער אייגענעם ווערטער אוצר וואלט עס געדויערט נישט צען יאר, נאר איך ווייס דרייסיג יאר, און אפשר עס וואלט מסתמא נישט צושטאנד געקומען. איז דאס איז די וויכטיגקייט, און מיר און מיר שטרייכן דאס אונטער, מיר אויף דער הילע און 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 אריינפיר אז ס'איז געבויט אויפן יסוד פון ניבארסקי'ס ווערטער אוצר, דאס האט ער געטון די ארבעט וואס האט פון צונויפקלייבן אידישע ווערטער, און דאס האט אסאך געהאלפן, און מיר זענען אים פארשטייט זיך זייער דאנקבאר, אבער פון איבערזעצן פון פראנצויזיש קען די רייד נישט זיין, כאטש מענטשן מיינען דאס. אפט זאגן אוי ער האט איבערזעצט פון פראנצויזיש ווייס איך וואס איז איך וויל דערמאנען אז מען רעדט וועגן די טראגעדיע פון דעם גרויסן ווערטערבוך וואס מען מעג אים רופן דער גרויסער ווערטערבוך ווייל אזוי הייסט ער מיר וואלטן עס מסתמא ווען מיר שרייבן א גרויס ווערטערבוך וואלט עס געווען דאס גרויס ווערטערבוך מילא נישט דאס בין איך אויסן. דער ווערט מען זאגט אוי זיי האבן בלויז זיי האבן געענדיגט מיט אנגעהויבן מיט אלף און געענדיגט מיט אלף. אבער אלף איז נישט אבי וואס אן אות ביי אידן. עס הייבן זיך אן מיט אן אלף נישט נאר ווערטער וואס קלינגען א אדער קלינגען א, אבער אן אל א שטומער אלף שטייט פאר א יוד און א שטייט פאר א וו און די אידישע פרעפיקסן אדער קאנווערבן אויב איר ווילט, אריינגיין, ארויסגיין, אריבערגיין, ארונטערגיין, אונטערגיין, מען האט אז האט מען עס נישט געקענט געפינען אין ערגעץ קיין טייטש האט מען געקענט זוכן דורך א פרעפיקס וואס עס מיינט דער שורש, אזוי אז דער גרויסער ווערטערבוך האט אונז געהאלפן נישט נאר מיט ווערטער וואס הייבן זיך אן מיט אן אלף, פארשטייט זיך זיי יא, אבער זיי אויך, אבער אויך ווערטער וואס הייבן זיך נישט אן מיט קיין אלף וואס דער. פרעפיקס זייערע, דער טייטש מיטן פרעפיקס האט אונז געגעבן אנצוהערן וואס עס מיינט דער שורש. פאר וועמען איז אייער ווערטערבוך געצילט אדער געצילעוועט? דאכט זיך אז שמואל האט שוין געענטפערט אויף דאס איז געצילט אויף אלע וואס ווילן קענען אידיש, אלע וואס ווילן קענען די אידישע ליטעראטור, די געשיכטע פון אידישע געשיכטע דורך דאקומענטן דורך דער אידישער פרעסע, אלע וואס ווילן זיך לערנען אידיש, אלע וואס האבן ליב אידיש, מיר ווייסן נישט אייגנטליך ווער זיי אלע זענען, אבער מיר ווילן אז ווער ס'וויל זאל האבן אונזער ווערטערבוך פאר זיך. לאמיר דערלעבן אלע ביז 120 און זיך באקענען מיט נאך עטליכע דורות אידישע קענערס. כ'האב שוין געהערט פון איין לערער אז אז דער נייער ווערטערבוך האט איין גרויסע מעלה און איין גרויסן חסרון. די גרויסע מעלה איז וואס ווען ער לייענט אידיש ליטעראטור מיט זיינע סטודענטן געפינט ער דארט אסאך ווערטער וואס נישט אין די אנדערע ווערטערביכער. דער חסרון איז וואס ער פארגעסט אסאך מאל דאס ווערטערבוך אינדערהיים און האט עס נישט אין קלאס. ווער איז דער לערער מיינט איר? איך דארף פועל'ן ביי די סטודענטן זיי זאלן אריינברענגען, איך זאל איך זאל עס, וואס וואס רעד איך? איצט האב איך דאך געקויפט א צווייטן עקזעמפלאר, איצט וועל איך דאס האבן האבן אין קלאס, צי איך צוריק דעם חסרון, בלייבן מיר ביי דער מעלה. ס'איז דא נאך א תירוץ, אבער מיר וועלן אפשר קומען צו דעם ווען מיר רעדן וועגן דעם online נוסח. יא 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 יא. זייט מוחל. מיר איז טשיקאווע צו וויסן וויפיל מיט וואס א היינטיג ווערטערבוך איז אנדערש פון אן אמאליגס אין שייכות מיט א קאמפיוטער, ווייל אז איינער פון די רעדאקטארן איז א קאמפיוטער ספעציאליסט, וואזשע לאזט עס אונז צו הערן אין פארגלייך מיט פריערדיגע דורות לעקסיקאגראפן און לעקסיקאגראפישער ארבעט? איך מוז זאגן אז נישט נאר די פריערדיגע דורות, אבער אפילו ניבארסקי מיט זיין חברה, איך פארשטיי נישט וויאזוי זיי האבן אויפגעטאן דאס וואס זיי האבן אויפגעטאן, ווייל ס'איז ווייל זיי האבן נישט גענוצט קאמפיוטעריי אזוי ווי מיר, און נישט זיי האבן קארטלעך. פאפירן מיט פאפירעלעך. פאפיר? וואס איז דאס אזוינס? און ס'איז א וואונדערליכע זאך וואס זיי האבן טאקע אויפגעטאן. אונזער צוגאנג איז געווען אנדערש, ווייל איך בין א מענטש פון קאמפיוטעריי. דאס וואס איך האב פריער געזאגט וועגן מאכן צוויי נוסחאות און זיי פארגלייכן. א דאנק. איך האב פריער גערעדט וועגן מאכן צוויי נוסחאות און פארגלייכן זיי, אויסקלייבן וואס איז ענליך וואס איז אנדערש. מיר האב, איך וויל נישט אריינגיין אין פרטים, אבער מיר האבן דאס געמאכט אזוי אז עס זאל זיין זייער גרינג פארן ארבעטער ווייל מיר האבן גענוצט קאמפיוטעריי מיט דעם. אחוץ דעם איז געווען אונזער געדאנק פון סאמע אנהייב, עס איז געווען מיין געדאנק פון סאמע אנהייב, אז מען זאל נישט האבן נאר דעם געדרוקטן ווערטערבוך, אבער אויך אן online נוסח, מען זאל קענען האבן אן online ווערטערבוך. האבן מיר אלץ געטאן אין א פארמאט וואס איז וואס פון דעם קען מען מאכן אי דעם געדרוקטן בוך אי א website. און איך וויל זאגן אז איינס מאל איין זאך האט אונזער חבר שמואל נישט דערזאגט, ווייל אין זיין ענגלישע אויסצוג האט ער גערעדט וועגן דעם אז ער האפט אז עס וועט האבן מען זאל קענען קוקן אויפן פארווערטס אויפן אינטערנעט און א קוועטש טאן אויף א ווארט און קריגן אן אפטייטש, און דאס האבן מיר שוין, און דאס איז צוליב דער צוזאמענארבעט פון אונזער פראיעקט מיטן פארווערטס. און ביים פארווערטס קריגט מען א קורצערן אפטייטש ווייל דאס פאסט זיך צום ציל אין דעם פאל, אבער דער גאנצער ווערטערבוך מיט אלע משלים און גאנץ גראמאטישע אינפארמאציע און אזוי ווייטער איז דא אויפן וועבזייטל און מען דארף זיך אריינשרייבן אין דעם, אלץ קען מען טון, און דאס איז א תירוץ צו דיין טענה פון פריער אז ווייל אז מען האט. ווי גענעטיק א מאדערנע מאבילקע, זיי מיר מוחל. קען מען אויסזוכן ווערטער אויפן ארט, איך טו דאס ווען מען זיצט ביים עולם און עמיצער וויל, ווי זאגט מען דאס? וואס איז טאקע די טייטש פון דעם ווארט? קען מען א קוק טאן. נו, מיר וועלן אפשר נאך דערלעבן א צייט ווען ווערטערביכער וועלן זיין נאר אין קאמפיוטער און מען וועט זיי מער נישט דרוקן, אבער צו איך וויל דערלעבן אזא צייט איז א באזונדערע זאך. אבער שוין איצט איז א מין נס וואס מען קען ליינען, ס'א מחיה, מען קען ליינען דעם פארווערטס אויפן קאמפיוטער און אדער אויף וואס איר ווילט, מען גיט א קוועטש א קנעפל און ס'שפרינגט ארויס אן ענגליש אן ענגלישער טייטש, און איך איך טו דאס צומאל ווייל איך קען דאס נישט גלייבן אז דאס איז א ווירקליכקייט, איך אוי, נישט נאר קען מען געבן א קוועטש, נאר ס'שפרינגט ארויס, און נישט נאר שפרינגט ארויס א טייטש, נאר ס'איז א גוטער טייטש אויך. דאס איז א גרויסער נס. איין ווייטערדיגע רעקלאמע וויל איך מאכן פארן וועבזייטל, אז אסאך מענטשן קוקן אויף דעם ווערטבוך און זיי זאגן אבער ס'איז נאר אויף העברעאישע אותיות, איך דארף האבן לאטיינישע אותיות. און אין דעם געדרוקטן בוך איז נישט פראקטיש צו מאכן ביידע צוזאמען. מענטשן פארשטייען דאס נישט, אבער דער סדר פון אלף בית איז אנדערש, קען מען עס נישט מאכן אזוי. אבער אויפן וועבזייטל מיט קאמפיוטעריי, נישט אלץ איז מעגליך, אבער אסאך מער איז מעגליך, און אויפן וועבזייטל קען מען אריינקלאפן מיט לאטיינישע אותיות, אז מען וויל קען עס צוגעבן לאטיינישע אותיות צו אלץ וואס איז אויף העברעאישע אותיות, און מען קען זוכן אריינקלאפן אן ענגליש ווארט און זען די ווערטער וואס האבן דאס ווארט אין דעם טייטש און אזוי ווייטער. איר ווילט נאך עפעס צוגעבן וועגן דעם אינטערנעץ נוסח פון ווערטערבוך? צו איר האט שוין אלץ דערציילט מער אדער ווייניגער? איך וויל, מיר האבן נישט דערמאנט איין מענטשן וואס מיר דארפן באדאנקען און דאס איז יהודית ראטענבערג, חיים'ס פרוי, וואס זי האט געהאלפן און וואס ס'איז געווען איר איינפאל אז מיר זאלן צוגעבן ביי 250 לשון קודש ווערטער אין זייער פאנעטישער פארעם לויט ווי די סאוועטישע אויסגאבעס און לינקע אויסגאבעס אויסערן סאוועטן-פארבאנד פלעגן דאס טאן ווייל מענטשן וואס ליינען איך ווייס דעם אמאליגן די אמאליגע אידישע צייטונג אין סאוועטן-פארבאנד אמת וואס מען האט עס געשריבן עיין מ' עיין סמך וועלן נישט וויסן וואו געפינט מען דאס אין א ווערטערבוך אז עס איז וואס געווענטליך שרייבט מען אמת מיט א אלף מ' סוף הייבט זיך נישט אן אפילו מיטן זעלבן אות האבן מיר, און יצחק איז נישט געווען אזוי צופרידן פון דעם, אבער מיר האבן, ער האט אונז געלאזט אריינגעבן די אזוי גערופענע פאנעטישע, אדער ווי די סאוועטן פלעגן דאס רופן, נאטוראליזירטע לשון קודש'דיגע ווערטער. און דאס האט צוויי מעלות, איינע איז ווען מען לייענט אזא אויסגאבע, אבער אויך ווען מען הערט א ווארט און מען ווייסט נישט ווי אזוי צו שרייבן דאס ווארט, איז זייער, איך, ס'איז מיר געשען עטליכע מאל וואס איך הער א ווארט און איך וויל, און איך ווייס ווי אזוי מען זאגט דאס, אבער איך ווייס נישט ווי אזוי צו שרייבן, קען עס נישט געפינען אין ווערטערבוך. איך וויל צוגעבן אז אפשר האט דאס וואס יצחק איז נישט געווען אזוי צופרידן האט געהאט צו טון מיט דעם וואס ער אליין האט ארויסגעגעבן שוין איצט א נייע אויסגאבע, אן אויסגעצייכנטע פון לשון קודש'דיגע ווערטער אין אידיש, איבערזעצט אויף אידיש, נישט אויף ענגליש אדער פראנצויזיש, און דאס איז א מערק, דאס איז א מין, איך וואלט געזאגט ס'איז אזוי ווי גיין אין א חדר זיך לערנען די אידישע אמונה, ווייל ס'איז פול מיט געלערנטע אויסדרוקן וואס נישט אלע פון אונז האבן זיי געקענט, און אויב איר קענט דאס געפינען, ס'איז ארויסגעגעבן געווארן אין פראנקרייך, איז ניבארסקי'ס ווערטערבוך פון לשון קודש שטאמיגע ווערטער אין אידיש אן אוצר. יא, און דאס איז שוין דאכט זיך די דריטע, דער דריטער נוסח, און ס'ווערט אלץ בעסער, גרעסער און בעסער. פארבעסערט און פארגרעסערט. און אפילו פארשענערט אביסל אויך, דאכט זיך אז די הילע ווערט אויך שענער צוביסלעך. נאך עפעס? דאס איז איך שוין אויסגעשעפט מיינע פראגעס איז. מיר האבן אויסגעשעפט אונזערע ענטפערס. זייער גוט. גוט, איז א גרויסן דאנק שלום בענפעלד און חיים באכנער. הערשל, א דאנק דיר פאר דער שיינער שמחה. אה, זאל אייך וואויל באקומען. איצט, און ווי נאר מיר וועלן אראפ וועל איך פארבעטן צום מיקראפאן איינעם פון די מיטרעדאקטארן בעריש גאלדשטיין. איך וויל נאר צוגעבן אז עס איז געווען פאר מיר א פארגעניגן, אפטמאל איז עס געווען אביסל נודנע, אבער ניט אלעמאל, און אפטמאל איז געווען זייער אינטערעסאנט, און אסאך ראנגלענישן וועגן א ווארט און דאס און דארט, אבער בקיצור, ווי דאקטער דזשאנסאן says, מיר איז געווען א פארגעניגן צו אנטייל נעמען מיט די לעקסיקאגראף וואס ער האט באשרייבט ווי א אומשעדליכע פלאגע, א harmless drudge, דאס זענען מיר. א דאנק. און איצט פארבעט איך נאך א מיטרעדאקטאר יאנקל סאלאנט. ס'איז געווען א רעקלאמע אויף דער אמעריקאנער טעלעוויזיע פאר א געשעפט וואס זיין באלעבאס איז באקאנט פארן ווייטערדיגן שלאגווארט, איך בין נישט נאר דער פרעזידענט, איך בין אויך א קליענט. יענער באלעבאס בארימט זיך מיט דעם וואס זיין געשעפט פארזארגט מענער אזוי ווי ער אליין מיט איבערגעפלאנצטע האר פאר זייערע פליכעס. עס קריכן מיר אויך אליין אויס די האר, אבער פאר עמיצן אין זיינע פופציגער ס'איז נישט אזוי געפערליך, הא? אבער נישט דאס בין איך אויסן. מיר רעדן דא וועגן א ווערטערבוך א חשוב'ס. געווענטליך בין איך נישט קיין בארימער, אבער היינט פיל איך זיך גאר באקוועם מיט דערמאנען מיין צווייפאכיגע פארבינדונג מיט דעם באנד. איך בין נישט נאר אן אסאציאירטער רעדאקטאר, איך בין אויך א באנוצער פון דעם באנד, יא. און יא. איך בין אן איבערזעצער פון אידיש אויף ענגליש, און ס'איז געווען שוין לאנגע יארן וואס איך איז געווען א חלום מיינער עס זאל זיין גרינג צום קריגן א אידיש-ענגליש ווערטערבוך וואס איז, ווי מיר האבן געהערט, גרעסער און טאקע ארומנעמיגער פון אלע פריערדיגע, און עס פרייט מיך זייער צו קענען זאגן אז דער חלום האט זיך שוין רעאליזירט. ס'איז געווען א כבוד זיך צו באטייליגן אין צוגרייטן אזא ווערק, און ס'איז אויך ווייטער א כבוד צו האבן דאס צווישן די מכשירים פון מיין פאך. צו מיינע מיטרעדאקטארן שכח. גוט, מיט דעם מיין איך ענדיגן מיר די דעם גערעדטן חלק פון דער פראגראם. איצט וויל איך פארבעטן טעמע שעכטער און בנימין שעכטער אויף דער קינסטלערישער פראגראם. דאס ערשטע ליד, יידיש איז מיין לשון, Yiddish is my language, טעקסט פון זישע וויינפער, מוזיק פון משה ראוך. לשון מיינס איז יידיש, פול מיט פשטות און רחבות'דיג, נגידיש, ווארים ווי די זון, ווארים ווי די זון. המשך איז מיין זכיה, קיום איז מיין ליד, מיין געזאנג עליה צו דעם מענטש און איד. מיין געזאנג עליה איז דער מענטש. מענטשליכקייט די קרוין איז, זינג צו איר און בענטש, זינג צו איר און בענטש. פעלקער אין הארמאניע, ליבשאפט צווישן זיך, שטראליגע סימפאניע, און אין איר אויך איך. שטראליגע סימפאניע, און אין איר אויך איך. לאָמפּ נאָך ניט פֿאַרלאָשן, זע, ער גליט נאָך, גליט. ייִדיש איז מײַן לשון, ייִדיש איז מײַן ליד. ייִדיש איז מײַן לשון, ייִדיש איז מײַן ליד. איצט אַ קונסטליד, now an art song, another love song to the Yiddish language. דער טעקסט איז פֿון ייִד ייִד סעגאַל, די מוזיק פֿון לאַזאַר וויינער. ייִדיש, מײַן גאָלדענער ברונעם, פֿון דיר האָט דער בעל-שם-טובֿ געטרונקען. דער מעזעריטשער מגיד הקודש, דער בראָסלעווער, באַרדיטשעווער, און אַזוי פֿיל פּראָסט פּשוטע אָרעמע ייִדן אין וואָגל דורך וועגן און לענדער בײַם אייביקן וועלט אונטערוועגנס, ווי ס'צינדט זיך די וואָר און לעגענדע. ייִדיש, מײַן ליכטיקער ברונעם. And now a song with music and lyrics by Eli Bass. From my wife I got such aggravation. She's driving me out of my wits. She's from a different denomination. I'm a Litvak and she's a Galitz. We're happily married. I don't wanna squawk. We understand each other completely, except when we talk. I say מוטער, זאָגט זי מיטער. ס'איז מיר ביטער, איך זאָג פּוטער, זאָגט זי פּיטער. What's the difference, מוטער, מיטער, פּיטער? אוי, how I שוויץ, 'cause I'm a Litvak און זי'ז אַ Galitz. זי מאַכט מיך משוגע, what a marriage, such אומגליקן. She don't even know a chicken is a ציקן. She keeps kicking how I'm speaking, says I put on the Ritz, 'cause I'm a Litvak and she's a Galitz. Ay, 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 ay. I love my darling, there is no one finer in Minsk or Pinsk or even Carolina. But when I call her שיינע, זאָגט זי שיינע, אַזאַ מאָדנעם ייִדיש רעדט מען גאָר אין China. So וואָס טויג עס? She says טויג עס. Every time that I get ברוגז, she gets ברוגז. So וואָס טויג עס, טויג עס, ברוגז, ברוגז, I'll call it quits, 'cause I'm a Litvak. איך קען נישט לעבן מיט איר, איך קען נישט לעבן מיט איר. I say גיי, זאגט זי גיי. I say שטיי, זאגט זי שטיי. I say אוי, זאגט זי איי. אוי וויי, איי וויי, did I ever get married, אה? I say גראז, זאגט זי גרוז. I say וואס, זאגט זי וואס. I say בלאז, זאגט זי בלוז. I say do me a favor, זאל דיר בלאזן די נאז. How she's talking don't mean nothing, such a language is forgotten. I go רייטן, she goes ראטן. זאג איך רוח אין טאטנ'ס טאטן. So וואס טויג עס? She says טויג עס. Every time that I get ברוגז, she gets angry. So וואס טויג עס, טויג עס, ברוגז, ברוגז, I'll call it quits, cause I'm a ליטוואק. א פשוט'ער ליטוואק. And she, she's עפעס פון another world. יא זי איז מיין קליין פיין שיין פרוי. זי איז א גאליץ. און איצט א ליד פון בעלא שעכטער גאטעסמאן, מיר האבן א גוטע זאך, We've got something good. מיר האבן א גוטע זאך, כ'ווייס וואויל אז איר ווייסט. מיר האבן א גוטע זאך, גרייס זיך מיט דעם גרעסט. מיר האבן א גוטע זאך, שוין יארעלעך א שפור. אידיש אונזער שפראך, א גוטע זאך ביז גאר. און מיר האבן צרות, גרויס עגמת נפש, זעהט נאר וואס ס'ווערט פון מאמע לשון אידיש, ווי ס'ווערט פארגעסן א דאליע איר באשערט, געוויסע פיינע אידן האבן נאך פון אידיש נישט געהערט. אדער מען נוצט אותות שוין איינמאל א הומאר שיסט אויס אין א געלעכטער ביים קלאנג פון א אידיש ווארט, סיי ס'איז אויף דער סצענע צי סתם אזוי אין גאס, רעדן א אידיש ווארט איז א גוטע שפאס. און איך זאג אייך אידן, לאזט עס נישט געשען, זאל אידיש ווידער ווערן ווי אמאל געווען, מיט אנדערע לשונות גלייך זאל אידיש קלינגען, געשמאק זאל מען עס רעדן, און נישט בלויז לידער זינגען. מיר האבן א גוטע זאך, כ'ווייס וואויל אז איר ווייסט. מיר האבן א גוטע זאך, גרייס זיך מיט דעם גרעסט. מיר האבן א גוטע זאך, שוין יארעלעך א שפור. אידיש אונזער שפראך, א גוטע זאך ביז גאר. אידיש אונזער שפראך, א גוטע זאך ביז גאר. In this next song, we have a young lady of marriageable age, and the matchmaker is bringing her one potential suitor after another. But this young lady is very picky, and she doesn't want any of them. טעקסט און ווערטער פון מרדכי געבירטיג, כ'וויל נישט אזא חתן. I don't want a bridegroom like this. ברענגט דער שדכן מיר א שידוך, קוועלן פון אים אלע, קוועלן פון אים אלע. הייסט דער חתן גאר בנימין? מיר געפעלט נישט אזא נאמען. כ'וויל נישט זיין זיין כלה, אוי כ'וויל נישט זיין זיין כלה. אוי וויי מאמעניו, פארוואס גיסטו מיר קיין רו? כ'וויל נישט נעמען אבי וועמען, טייערע מאמעניו, אוי טייערע מאמעניו. ברענגט דער שדכן מיר א חתן, זאגט ער איז גאר א שררה, זאגט ער איז גאר א שררה. הייסט ער נעבעך שלמה זישע, רעדט נאר אידיש, פע, א בושה. כ'וויל נישט אזא צורה, אוי כ'וויל נישט אזא צורה. אוי וויי מאמעניו, פארוואס גיסטו מיר קיין רו? כ'וויל נישט נעמען אבי וועמען טייערע מאמעניו, אוי טייערע מאמעניו. ברענגט דער שדכן מיר א חתן. אַן אויסנאַם פֿון אַלע, אַן אויסנאַם פֿון אַלע. הייסט ער וולאַדיק, נאָר אַ צרה. וולאַדיקס מאַמע הייסט אויך שׂרה. פּונקט ווי איך זײַן כּלה, אוי וויל זי ניט די כּלה. אוי וויי, מאַמעניו, שיקט שוין גאָט מיר איינעם צו. טרעפט א צרה, הייס איך שרה, וויי איז מיר מאמעניו, אוי טייערע מאמעניו. For those of you who don't know, there was a film made by Josh Waletsky that was released last year about, of, with the Shechter Techter as the featured performers, Tema and her older sister Reina. And this last song that you heard is on that film, which is, has been released on DVD since then. And, for, and after you buy your ווערטערבוך today, be sure to talk to me about getting the DVD. Okay, good. So this next song is about a rabbi who is teaching his children, he's teaching his students, זײַנע תּלמידים, the Aleph Beis. This is a song that probably most of you know, but you will see why it's better that you don't sing along. ווערטער מוזיק פֿון Mark Warshawski. אויפֿן פּריפּעטשיק, אוּ, ס'ברענט אַ פֿײַערל און אין שטוב איז הייס, און דער רבי לערנט, ער לערנט די קליינע קינדערלעך דעם אלף בית. זעט זשע קינדערלעך, געדענקט זשע טײַערע, וואָס איר לערנט דאָ. זאָגט זשע נאָך אַ מאָל, און טאַקע נאָך אַ מאָל, קמץ אלף א. זאָגט זשע נאָך אַ מאָל, און טאַקע נאָך אַ מאָל, קמץ אלף א. אַז איר וועט קינדער עלטער ווערן, וועט איר אַליין פֿאַרשטיין, וויפֿל אין די אותיות ליגן טרערן און וויפֿל געוויין, וויפֿל אין די אותיות. מיט אלף. This, this last number that we're going to be singing is a medley, a potpourri, a medley of Yiddish songs which have to do with different plants, flowers, vegetables, fruits. It was written in honor of the release of an אַנדער ייִדיש ווערטערבוך about the ייִדישע געוויקסן־וועלט אויף ייִדיש, which my father was the editor of 5, 6 years ago or more. And it was premiered then. And at the various performances it's had since then, people have either enjoyed trying to count the different number of fruits, vegetables, plants, etc., that are listed in this medley. Others have had fun trying to count the number of songs they know, and others just counting the number of songs. But the one thing we recommend, again, that you don't do is try to sing along. It will be a challenge for you to sing along. So here we go with דער באָטאַנישער פּאָטפּורי, און דאָס איז אונדזער לעצטער נומער. And by the way, I want to thank Giovanni up in the sound booth, who's doing a great job with the sound. באָקסערס, טייטלען און מאַראַנצן, לאָמיר גיין הײַנט ביימער פֿלאַנצן. לאָמיר גיין, לאָמיר גיין, פֿלאַנצן גרינע ביימער. זונטיק בולבעס, מאָנטיק בולבעס, דינסטיק און מיטוואָך בולבעס, קאַרטאָפֿל־זופּ וויל יאָסעלע, ליפּן ווי מערעלעך, אויגן פֿול טרערעלעך. אוי, ציפּעלע, וואָס וויינסטו? אַן עפּעלע, דאָס מיינסטו? לאָמיר זיך איבערבעטן, קויף מיר אַ פּאָר מאַראַנצן, בעקעלעך ווי רויטע פּאָמעראַנצן. אוי, דײַנע אייגעלעך, אַזוי ווי די קאַרשעלעך. שוואַרצע קאַרשעלעך רײַסט מען און גרינע לאָזט מען שטיין. די אַרבוזן זענען צײַטיק, ווי ס'איז צײַטיק מײַנע פֿלאָמען. אין לאַנד וווּ אייביק זומער איז מיט בוימוואָל און באַנאַנען. היי, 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 איך וועל זי טראַקטירן מיט באָקסער, טייטלען, פֿייגן. די מלכּה האָט געהאַט אַ ווײַנגאָרטן. וואָס טויג מיר דער שיינער ווײַנגאָרטן? פֿון אַ לאַכן ווי בײַ אונדז ווערט פֿון טרויבן ווײַן. ראָזשינקעס מיט מאַנדלען. גיי איך מיר אַ פֿריילעכער, זינג און קנאַק מיר ניסעלעך. די מאַמע האָט דרײַ ניסעלעך פֿון דעם יאַריד געבראַכט. לאָמיר זיך איבערבעטן, קויף אַ פּאָר פֿיסטאַשקעס. ברענגסט די שעפֿע אונדז אַרײַן, פֿול מיט תּבֿואה. און די מומע מאַשע לאָזט נישט שפּײַען אין קאַשע. איך פֿיר שוין סנאָפּעס וועגן חיונה פֿאַר דער וועלט. נעמט צונויף די סנאָפּעס, ברידער, ביז די זון וועט אונטערגיין. דער מידבר האָט קיין פֿעלד, קיין זאַנגען, קיין בוים, און אַרום דעם שטיבל וואַקסן ביימעלעך אַ סך. ס'טונקלט דער אַלטער נוסנבוים, רוישט מיד אין פֿענצטער אַרײַן. ניט זוך מיך וווּ די מירטן גרינע, שטייט אַ ווערבע פֿון אַ מאָל, די ווײַסינקע בעריאָזע. פֿון גרינעם פּאַלמענלאַנד ביז ווײַסן לאַנד פֿון שניי, אויפֿן וועג שטייט אַ בוים אונטער אַ קליין ביימעלע. ס'טאַנצן ביימער אין די וועלדער, טאָ קרוינט די קעפּ מיט בלומען־קראַנצן. רויז, רויז, ווי ווײַט ביסטו? וואַלד, וואַלד, ווי גרויס ביסטו? אין וועלדל בײַם טײַכל דאָרט זענען געוואַקסן מאַרגעריטקעלעך, עלנט און קליין. קינדער־יאָרן, יונגע, שיינע בלומען. דו, דו, פֿון אַלע צאַרטע בלומען, פֿאַר וואָס איז די בלימעלע פֿאַרוויאַנעט און באַדעקט די גראָז מיט טוי. אָ, פֿאַלנדיקע בלעטער, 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 בלעטעלעך אין ווינט, פֿון בלאַט צו בלאַט, פֿון בלום צו בלום, בליִען איצטער בוים און בלאַט, העל באַפּוצט מיט פֿרישע קוויטן. פֿעלדער גרין און וועלדער רוישן גייען מיר מיט פֿולע קוישן בלומען אָן אַ שיעור. גייען מיר אַרומגענומען און באַקראַנצט מיט יונגע בלומען אין דעם בונטן ציר. זינגען, שפּרינגען מיר און טאַנצן און פֿון גליק די אויגן גלאַנצן בלומענדיק און ריין. ווער באַקראַנצט וויל זײַן מיט בלומען זאָל צו אונדז, צו אונדז זאָל קומען, קומען זאָל צוגיין. מירן אָפּגעבן אין גאַנצן אין אין פֿעלדער ווײַטער טאַנצן לאָזן ווײַט זיך גיין. לאָזן גיין זיך גיך געשווינדער ווײַל מיר זײַנען אַלע קינדער בלימעלעך אַליין. בלימעלעך אַליין. אַ דאַנק, שעכטער טאַטע און שעכטער טאָכטער. בנימין שעכטער איז אַ קאָמפּאָזיטאָר, אַ לידער-שרײַבער, אַ דיריגענט פֿון ייִדישן פֿילהאַרמאָנישן פֿאָלקסכאָר און אויך אַ טאַטע פֿון צוויי זייער געראָטענע זינגערנס. און דאָ האָט איר געהערט איינע, וואָס איז איין, מיט איין וואָרט, אַן אויפֿגייענדיקער שטערן אויף דער ייִדישער בינע. איז איצט האָב איך איין גוטע בשורה און איין שלעכטע. די שלעכטע בשורה איז, אַז ס'האָט זיך געענדיקט די פֿאָרמעלע פּראָגראַם. די גוטע בשורה איז, וואָס ס'איז דאָ כּיבוד, איז זײַט זיך מכבד.